Сәләм, дуҫ. Сәләм, дуҫ, сәләм. Ә, Хәлдәр нисек? Аллаға шөкөр, үҙең ни хәлдәһең? Уф, ялҡытты был самоизоляцияһы. Тиҙерәк эшкә сыҡҡы килә. Ой, малай, ялҡытты, ялҡытты шулай. Бисәкәй көндә бәйләнә. Шуға ярап булмай. Көндә иҙән йыуыла, һауыт-һаба, кер. Мин дә шул ҡатынға ярай алмайым инде. Йә, бөгөн бишбармаҡ бешерергә булдым. Ҡамыр баҫтым хатта. Күҙ алдына килтерәһеңме? Ҡамырҙы күкәй менән баҫтыңмы? Нәмәкәй? Ҡамырҙы күкәй менән баҫһаң, ҡамыр йомшағыраҡ була. Йә, мин гел шулай итәм. Вот мин дурак. Мин яны белмәгәс. Мин ни ҡул менән баҫтым бит.